Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Ala ma nawa bihi syaikhuna. Al-Fatihah. Sallallahu alaihi wasallam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين. ورضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه. Ini bab tentang menjelaskan berbagai macam tugas seorang guru. Nah, jadi yang disebut dengan seorang guru atau pembimbing itu ada memiliki tugas atau kewajiban kepada murid atau orang yang dibimbingnya. Keadaan yang paling bagus yang dikatakan tentang seorang guru adalah, jadi Imam Ghazali nang ngaran guru tu kayapa gerang? Nah, ya. Yaitu siapa yang berilmu. Nah, syaratnya nih, nang disebut guru atau orang alim itu napa? Nang pertama, orang itu berilmu, berpengetahuan. Tentu ilmu ini didapat dengan belajar. Al-ilmu bit-ta'allum. Ilmu didapat dengan maunya kita menuntut atau mengaji akan ilmu tadi. Kada hanyar papandiran haja, ya. Begadang, bemamalaman misalnya, dapat ilmu lah. Nah, kecuali nang dibicarakan memang masalah ilmu, mau ai dapat ilmu. Amun batatangah malam, begadang, bapandiran, nang dibahas masalah politik misalnya, ya, kada mau dapat ilmu, dapat ilmu politik banar ai. Nah, mun kita handak mendapatkan ilmu agama, tentu dengan menuntut atau mengaji akan ilmu agama tadi. Setelah inya beilmu dengan hasil mengaji tadi tuh, menuntut ilmu dan maamalakan akan ilmunya tadi, pengamalannya nih nang penting. Setelah mendapatkan ilmu, kemudian maamalakan dengan ilmu nang didapat tadi. Paribahasa misalnya mangaji masalah ilmu sumbahyang, tata cara sumbahyang nang bujur kayapa, ya. Kawa inya maamalakan bahwa nang ngaran sumbahyang itu ada rukun, ada syarat sah sumbahyang, ada rukun sumbahyang. Dikajinya, kemudian digawinya sesuai ilmu nang inya dapat tadi. Nah, serta mengajarkannya akan ilmu nang didapat tadi. Maka yang demikian itulah yang diseru dengan kemuliaan di kerajaan langit. Nah, jadi syaratnya menjadi seorang guru itu, nang pertama tentu dengan inya belajar dan merasakan bagaimana payahnya akan belajar tadi. Ya. Orang menuntut ilmu tu kadada pang nang seminggu langsung alim. Ya. Mun urang-urang bahari pang yah lah maginnya ai. Jauh meninggalkan kampung halaman. Mun wayah ini ke luar negeri masih mending pakai pesawat sudah kawa. Ayo. Jauh zaman nang sebelum kita hidup nih. Mungkin nang 60 tahun atau mungkin nang 80 tahun dahulu, nang urang itu bila handak tulak. Bahari kan Mekah pusat Nggih, ilmu Ahlus Sunnah wal Jamaah. Jadi hampir mulai zaman datu, Datu Kalampayan ya kah. Itu ke Mekah. Kenapa? Memang pusatnya ilmu saat itu nang Ahlus Sunnah wal Jamaah lah Mekah. Mekah. Nah, masyakat atau uyuh dalam menuntut ilmu tu dalam perjalanannya kan uyuhnya luar biasa sudah. Kada nang kaya wahini 12 jam, 14 jam sampai, mun bahari bebulan-bulan bakapal laut. Ayo. Sampai ujar orang-orang tuha, bujur jua kayah pian manamui kah bahari pian lagi halus tuh. Nang tulak haji itu manasik tuh di kapal. Manasik haji tuh di kapal belajarnya bebulan-bulan yo. Dalam perjalanan lewat kapal laut tuh, masyakat ngarannya, uyuh lapah. Mangajinya pang pulang urang bahari lah, urang bahari lah. Minimal 20 tahun. 10 tahun tuh paling minimal banar. 20, 30. Ayo. Himmahnya urang bahari tuh mengaji. Kita wahini zaman serba canggih sudah. Bahari mun kada hadir ke majlis, dasar kada kawa kita mendapatkan ilmu. Bahari kada bahari banar jua nih, nang tahun sebelum medsos wantar nih, ya, streaming belum wantar nih, ya kalo, kada kawa kita mun kada hadir ke majlis. Amun wayah ini pang, meskipun tidak sebesar pahala urang nang hadir. Jadi ada urang betakun, "Hai guru," jar, "bapahala lah," jar, "melihat streaming?" Paham ya streaming kalo nang tuha-tuha nih? Siaran langsung YouTube dan sebagainya tuh. Bapahala aja ya lah. Jar ulun bapahala. Ya, sekecil apapun kebaikan amal ibadah tuh pasti ada balasan dari Allah. Sekecil apapun kebaikan. Begitupun maksiat, sekecil apapun ada jua hukuman dan siksa dari Allah. Cuma jar ulun kita streaming melihat di HP ini tidak seperti kita datang ke majlis. Nang ngaran menuntut, mencari ilmu tuh kita nang mendatangi. Mun streaming tuh ya lah, pertama kada mungkin 100% fokus pikiran kita ke ini tadi, siaran tadi, meskipun TV ganal kan. Beda dengan kita hadir langsung ke majelis ilmu seperti saat ini kan beda. Bah yu imam lah, lawan bini hanyar kawin pang misalnya. Ya Allah, nang laki lawas duda, nang bini lawas janda. Hari musim penghujan nang kaini menonton streaming, ya kah? Oh, abahnya kada usah gin ke masjid, ya kah? Hari hujan nih di rumah gin sama ai. Habis maghrib buka kena YouTube. Masjid Muttaqin Pakauman, nah lihati. Misalnya ya kalau ceramah sama aja ja menuntut jua kita ngarannya aja ya. Apakah sama seperti kita hadir ke sini? Jauh beda. Mata ke TV, tangan bahar. Nah, awalah konsentrasi, dapatlah ilmu. Cuma tatap aja berpahala. Pahala mata, pahala mendengar, cuma tidak sebesar pahala kita hadir ke majelis taklim ini. Ini masyakat urang bahari itulah luar biasa. Datu tuh alim sudah tuh umur 30 tuh leh. Kawin pulang ya, hanyar kawin kalo tuh. Lalu handak menuntut ilmu ke Mekah. Bah, luar biasa. Pengantin hanyar yo masih hawa-hawa rami kalo. 30 tahun di Mekah. 30 tahun mengaji. Mun kada khilaf 5 tahun di Madinah. Mun kada khilaf tuh. Ayo. Alim tuh sudah leh. Cucuk haja pang. Cucuk haja pang, ya kah? Itu sebagai iktibar lawan juriat-juriat tuh. Jadi bukan hanya untuk dibanggakan. Aku juriat sidin. Aku anu cicit sidin. Adang dahulu. Sesuai kada gawian kita lawan sidin itu banar ai itu. Mun sekedar apa, mengoyoakan jaka bahasa Banjar, kadada jadi hasil napa-napa ai. Supan malah datu. Hah? Sidin alim, apa, rajin baamal, cangkal baibadah. Allah barikan kemuliaan karamat tuh. Ya. Seorang misalnya juriat sidin bakaku pa iyanya, nuntut ilmu koler, baamal koler, bakarami iya. Jadi bukan untuk dibanggakan tapi disyukuri. Alhamdulillah pedatuan nang kaya itu ya, seorang minimal ada barang mahihiripannya aja kada kawa 30 tahun menuntut ilmu misalnya nih. Nang ada nih sisa umur nih. Ya, sisa umur. Maksudnya nang saat ini kita hidup nih ya kalo gunakan ya hadir ke majelis ilmu barang. Mun kada kawa baistilah mengaji nang kaya datu tuh. Mendatangi guru, mulajamah lawan guru. Ya, nang kaya ini barang ada menyisihkan waktu, kan ada jua mahiripannya. Menuntut ilmu jua tuh. Meskipun tidak seperti himmah atau kesungguhan sidin dalam menuntut ilmu. Baamal, ya paling kada kewajiban barang jangan ditinggalakan. Kewajiban nang lima waktu itu paling kada ngitu barang jangan ditinggalakan tuh. Mun nang sumbayang tahajud kada tegawi jua, ya kah? Sumbayang duha kada tegawi jua, witir kada tegawi jua. Nang lima waktu barang jangan tatinggalakan. Jangan digawi di luar waktunya tuh. Itu barang sudah. Akhlak baik, perilaku, kelakuan baik. Baik akhlak lawan Allah Ta'ala, baik akhlak lawan makhluknya Allah Ta'ala. Jadi hablum minallahnya beres, hablum minannasnya beres, iya am sudah. Ya, iya am sudah. Nyaman am hidup. Kita ni dua aja, jangan tahual lawan Allah Ta'ala, jangan tahual lawan makhluk. Kitanya. Mun urang pang guru mahual, biar am urang. Yang penting seorang kada bahual lawan makhluk. Arti kada bahual tu kada balawan. Urang jahat lawan kita, asal kita jangan jahat, ya sudah. Ya, ya sudah. Yang penting kita baik. Nah, nyaman nih, hidup tuh nyaman itu. Yang penting seorang baik lawan urang tuh, perkara urang baik atau kada, ya bukan urusan kita. Jadi ikhlas tuh mudah untuk didapat. Kalau sementara ini kita terkadang ada terpikir, aku nih berbuat baik lawan urang, ya paling kada mudahan ai inya tuh nah membalas kebaikanku dengan kebaikan jua. Terkadang ada kaya itu tuh di hati kita. Nah, mau ai mahutangi kawan dengan harapan apa? Kalau pina kaina seorang kita pelepet kah? Nah, kawan mau jua mahutangi. Kan mungkin ada geretek di hati kita nang kaya itu. Setelah kita mangaji tunggal dikitan nih masalah akhlak, oh ternyata salah pang, ada inbias atau dorongan hati berbuat baik supaya urang berbuat baik jua lawan kita, salah pang ternyata. Salahnya napa? Ikhlas kita kada didapat, maharap urang berbuat baik. Sedangkan ikhlas itu semata-mata kita mengerjakan ibadah karena Allah Ta'ala, ya. Nang lima waktu kita baca tuh sebelum Fatihah, napa? Imbah takbiratul ihram, Allahu Akbar, apa? Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira. Kemudian apa? Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Lillahi rabbil alamin tuh. Inna sholati, sumbahyang ulun ya Allah, wa nusuki, nusuk, ya kah? Apa aja ibadah-ibadah nang kita kerjakan tuh. Wa mahyaya, hidup ulun, wa mamati, dan mati ulun, lillahi rabbil alamin, karena Engkau haja ya Allah. Nah, jadi itu ibadah nang kita kerjakan tuh. Perkara urang membalas baik atau kada heran atau kada membalas atau bahkan nang lebih kemungkinan buruknya malah berbuat jahat lawan kita. Kan Kan bisa menemui kita tuh, kita baik lawan inya, oh inya jahat lawan kita. Bisa kan terkadang menemui nang kaya itu makhluk nih. Nah, kalau sudah patokan kita lillahi rabbil alamin tadi tuh, kada apa-apa. Hati ini kada sangkal. Memang kita, tujuan kita kada maharapakan makhluk nih membalas kebaikan kita. Tujuan kita berbuat baik tuh kada nang makhluk membalas baik lawan kita, kada itu tujuan kita. Bapak, napa tujuan kita? Lillahi rabbil alamin pang sudah. Oke lah, misalnya kita ambil ikhlas tuh nang terendah, Imam lah. Apa ikhlas terendah, Guru? Baibadah handak masuk surga. Nah, takutan neraka itu ikhlas jua, tapi bagian bawah levelnya nih. Ya kada apa-apa. Yang penting bukan tujuan dunia. Ikhlas jua ngarannya. Insya Allah kena bila tunggal dikitan ikhlas tadi kita gawi, walaupun nang ambil titik rendahnya mengharapkan surga, takutan neraka, kena bergiring dengan keadaan ikhlas nang terlatih tadi sudah, kada menutup kemungkinan dan kita berkeyakinan Allah Ta'ala akan memberikan taufik dan hidayah kepada kita meningkatkan keikhlasan tadi. Jaka bahasa urang tuh ya lah, masih mencium inguh diri sorang lagi. Biar ya dulu kita nang kelas awam nih, kada apa-apa dulu. Mengharap surga itu kan berarti masih mengaku sorang nang beribadah. Ya kalau mengharap gaji berarti merasa sorang nang beribadah. Biar gin dahulu kelas kita orang awam. Biar dulu. Yang penting tujuan tadi akhirat, surga diharap, takutan neraka tuh akhirat ngarannya. Nah, kalau kita tujuan dunia, nol keikhlasan kita. Apa tujuan dunia? Di antaranya urang membalas kebaikan kita. Itu tujuan dunia ngarannya. Cangkal bagi sembako. Apa yang perlu di kampung nih, ajuakan. Kenapa? Calon. Iya kah? Nih, parak nih. Parak. Misalnya kada terpilih pang, kecewa kada? Mun kawa tuh terpilih pang, Guru ai, jar. Mangajal masih. Wah, mangajal masih. Iih, mun terpilih, jar guru. Amun kada terpilih pang, ikhlas lah, kada maungkit-ungkit lah pemberian tadi. Mudahan ikhlas, Guru ai, jar. Nah, itulah perlunya kita tuh hadir ke majelis ilmu, badadangar ilmu. Ya, paling kada ini hati ini supaya kada behual lawan Allah Ta'ala nang ampun gawi. Nah, nang ampun gawi. Ya. Itu tadi himmah orang bahari itulah luar biasa menuntut ilmu. Jadi bilanya kawa menuntut ilmu, dapat ilmu tadi, maamalakan tunggal dikitan. Maamalakan. Sampai orang bahari itu jadi hai lah. Misalnya bab mengaji ini fadilah amal, misal nang dikaji nih fadilah amal puasa ini, ini pahalanya, ya. Zikir ini, ini anunya pahalanya dan fadilahnya. Fadilah amal ngarannya ya kalau mengaji sidin tadi tuh. Nah, kayaknya beciri aja ya di kitab tuh ya, misalnya fadilah membaca La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin nih 100 kali pagi, pas tuh nang itu tadi, nang habis sunat subuh tuh ya kalau, baya ya qayyum kan 40, hanya la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin 100 kali. Fadilahnya misalnya urusan rezeki lancar. Jadi mendangar tuh ya lah, baca sidin tuh nang bahari tuh. Dia mah sudah dibaca walau sekali conteng kayak itu di kitab, artinya apa? Sudah maamalakan. Kena bab napakah pulang di kitab tuh misalnya puasa anu, sunnah puasa anu, digawi puasa tadi, conteng pulang. Sudah berarti maamalakan walau sekali. Nya kada berdusta jua kita di akhirat kena. Jar malaikat menyuruh, "Ayo, siapa nang sumbahyang tahajud bakumpul," jar malaikat. Kita bisa sumbahyang walau sakali. Kada mendustai malaikat, umpat kita. Maka pamukaan pulang diri. Iya kah? Kada tahu disupan kada ngini. Sakali seumur hidup sumbahyang tahajud, diseru malaikat. Siapa nang sumbahyang tahajud? Ayo bakumpul, jar malaikat. Oh, pandahuluan sidin. Kada mendustai jua, walau sakali gitu. Jadi guru-guru mesani gitu. Bila ada sidin padilah amal nih, gawi conteng, artinya sudah taamalakan. Bukannya kita handak minta tangguh lawan malaikat, kada. Masalahnya kena bila mutalaah kitab tu ya hai. Oh, ini sudah, ah, ini balum, berarti balum beconteng, ini balum berarti. Nah, itu orang-orang bahari tuh. Jadi niatan urang maajarakan ilmu tu pertama maulang-ulangi pelajaran sidin nang bahari, niatan tuh, kemudian kalau pina ada nang balum taamalakan. Jadi beilmu, maamalakan ilmu dan mawantarakan, maajarakan tadi. Inilah jar Imam Ghazali nang Allah berikan kemuliaan dengan para malaikat menyeru di kerajaan langit sana. Arti menyeru tu memuji malaikat. Ini hamba Allah termasuk orang nang luar biasa, jar malaikat. Nang kawa menuntut ilmu, maamalakan ilmu dan maajarakan akan ilmu tadi. Dan tidak sepatutnya ia seperti jarum yang menjahit untuk orang lain sedangkan ia bertelanjang. Jarum, ya, kalau menjahit, apa namanya, memintal benang untuk jadi pakaian, jarumnya nang kaya itu ha. Urang ja nang maambil manfaat, nya kada. Atau seperti sumbu lampu yang menerangi orang lain sedangkan inya terbakar. Ya, ka bahasa urang bahari napa ya? Lilin. Lilin, tahu ai lilin kalo. Wahini kada tapi tapakai lagi lilin. Nah, sintar HP sinyarakan. Ya, mun zaman urang lagi halus masih tapakai lilin ya. Pajah lampu, lilin tapakai. Wahini tapi lagi lilin tapakai. Tahu mun masih, mun babi ngepet masih tapakai lilin kalo. Kalo ai beganti lawan lampu HP jua sintarnya. Atau seperti sumbu, jar Imam Ghazali, ya, bahasa kita Banjar tu lilin. Urang lain dapat apa, manfaat dari cahaya lilin atau sumbu tadi, sedangkan si sumbunya, lilinnya apa habar? Terbakar. Ini kiasan bagi urang yang beilmu. Nah, nauzubillah min zalik. Inilah kita berlindung jua nih. Apa di antara doanya, "Wa a'udzubika min ilmin la yanfa'." Ya Allah, ulun berlindung daripada ilmu nang kada bermanfaat lawan ulun. Ini napa ilmu kada bermanfaat tuh? Sekedar ulun bisa menyampaiakan, maamalakan kada ulun. Nauzubillah min zalik. Kada bermanfaat ilmu lawan seorang ngarannya. Ya, seperti sumbu tadi. Nyuruh urang puasa, menyuruh urang sumbahyang. Kita jangan sampai, ya, sumbahyang itu di luar waktu. Jar nih, khutbah hari Jumat. Karena meskipun, ya kah, boleh diqada, tetapi hukumnya tetap berdosa juga. Kalau sumbahyang di luar waktu tadi dengan, apa ngarannya, kekeliruan kita, taksirnya kita, singhajanya kita. Oleh karena itu, salatlah di waktunya, meskipun parak habis, ujar sidin nih. Bujur jua menasihati, jangan sampai takaluar waktu. Sakalinya khatibnya subuh melayur. Jam 8 hanyar sumbahyang subuh. Dan ini taksirnya karena sidin jua, bukan uzur. Taksir itu artinya kehilapan dirinya. Bangun ai, urang azan subuh tu bangun, cuma menunda. Kaina gin dulu. Azan jua masih. Ya. Bahkan lagi misalnya di masjid ni 10 menit hanyar qomat. Oh, Lalu guring pulang biasa. Bangun jam 8. Nah, berarti meninggalkan sholatnya ditaksir karena kekhilafan, kekeliruan inya. Bukan kada mendangar sama sekali panggilan azan tuh. Nah, itu beda babnya pulang. Kada mendangar aja ka bahasa Banjar nih ya lah, guring mati. Guring mati, kada mendangar lalu. Bangun jam 8. Jadi subuh kayapa, Guru? Orang nang bangun jam 8 karena kekeliruan inya atau taksirnya inya dengan menunda bebangun setelah mendangar azan, wajib jua qadaan, bedosa. Ada nang tadi nang kada mendangar sama sekali nih, mulai azan subuh, ya Hayyu ya Qayyum, qomat, kada mendangar sama sekali. Jam 8 hanyar bangun, wajib jua sumbahyang, qadaan jua ngarannya, tapi kada bedosa, uzur ngarannya. Dan ini sakali samustawa. Setahun tuh paling dua kali, paling banyak tiga kali nang tagawi nang kaya ini. Amun setiap subuh nang kaya itu, kada mendengar, Guru ai, aku ya. Jar malaikat, bisi HP lah? Ada. Di HP itu ada alarm kalo? Ada. Kanapa kada dihidupi alarmnya? Mun dihidupi tebangun kena, jar. Ini maginnya ai. Dosa jua ya kah? Bedosa jua. Nah, jadi jangan hanya sekedar menyampaiakan, baniat maamalakan. Maamalakan akan ilmu nang didapat deh. Sebagaimana dikatakan oleh syair, "Aku bagaikan sumbu lampu yang dinyalakan, ia menerangi orang lain, sedangkan aku terbakar." Rugi kita. Kita handak tu urang selamat, kita pun jua selamat. Dan siapa yang bertugas untuk mengajar, maka sungguh ia telah bertugas untuk perkara yang mulia. Ya. Jadi kada gagampangan, Imam lah, tugas maajar nih. Banyak was-wasnya, banyak cobaannya, banyak godaannya. Banyak. Was-wasnya napa? Kena hati diganggunya ya, bisa. Kan nyawa lati barakat maajar. Urang memuliakan nyawa. Urang nyawa-nyawa guru, urang bila basalaman cium tangan lawan nyawa. Ayo. Ini ujian. Oh, ujian. Ketika kita merasa mulia kita dengan orang mencium tangan, ayo, jatuhlah sudah martabat kita di sisi Allah. Merasa mulia, merasa harat. Urang ni basalaman lawan kita, urang mencium tangan lawan kita, urang dapat pahala, kita mun kada bisa menjaga hati, dosa. Bah, Guru, di mana dosanya, Guru? Kita merasa harat, merasa mulia, merasa terhormat. Urang bacium tangan kita dapat pahala, inya meagungkan kita, membesarkan kita, merendahkan hatinya. Ini urang mulia, mulia dari aku, aku ni urang biasa aja. Cium tangan lawan kita, kita nang cium tangan urang, ayo pian. Godaannya. Amun kaya itu, simbah lah, Guru, jangan hakun mencium tangan urang, kada. Biar aja urang mencium tangan, asal kita jangan besurung. Ya kah? Tanamakan di hati bahwa urang ni memuliakan akan Allah yang memberikan kemuliaan ilmu di kayah aku ini. Jadi ilmu kita bukan kitanya, ilmu. Jaka bahasa tu pakaian, pakaian dalam tu lah. Ilmu tu kan kaya itu tu. Bah, mun ilmu ditarik Tuhan, ayo, adakah urang cium tangan? Adakah? Ilmunya ditarik Tuhan. Berarti ketika Allah andak ilmu, urang memuliakan ilmu seorang tadi, bukan kitanya. Nah, oh iya. Ilmu ampun siapa? Pun Allah, berarti urang memuliakan Allah melewat kita. Ini menjaga hati supaya jangan sombong, Supaya jangan sombong, supaya jangan ada merasa harat dari urang. Nah, harat dari urang. Macam-macam was-was setan, was-was hawa nafsu kita, merasa punya kelebihan. Apa aja tuh lah, ilmu kah, harta kah, jabatan kah, pangkat kah. Bila tahijab lawan nang ampat ini, ilmu, harta, jabatan, pangkat, ya am sudah jatuh martabat kita di sisi Allah. Merasa beilmu, merasa alim, merasa sugih, bisi harta, merasa bisi jabatan, ya, merasa bisi pangkat. Maka hendaklah ia memelihara adab-adab dan berbagai tugasnya. Imam Ghazali, orang sebagai guru itu, Allah berikan kemuliaan yang luar biasa dari orang lain. Orang alim nih diberikan kemuliaan dari orang lain. Nah, maka Imam Ghazali ada bisi tugas dan harus menjaga pulang akan tugasnya tadi dan menjaga adab sebagai seorang guru. Ya Allah, baadab jua kaya itu nah, jaga marwah atau kemuliaan ilmu nang Allah titipkan lawan seorang. Ya. Bat batakun lah imam, main biliar tu apa hukumnya? Main biliar ya? Kada apa-apa ya lo. Asal kada ada biniannya di situ, main biliar. Nah, tapi mun tuan guru main biliar kaya apa? Hah? Main biliar tuan guru kaya apa? Muruah. Nah, itu pulang. Muruah ya kalau kehormatan ilmu, nah, wajib dijaga Imam Ghazali, memelihara adab tuh. Kada haram kalau main biliar tuh selama kada betaruh, selama kada ada wanita nang buka aurat di situ. Ya. Amun nang maatur bolanya bebinian buka aurat pulang, bah, kalau pina salah sodok bolanya mana ada imam lah. Kalau pina salah sodok bolanya, salah tumbuk bolanya ya. Nah. Jadi menjaga adab, muruah, marwah ilmu. Ya. Di antara tugas seorang ilmu apa ulama tadi, yang pertama ialah mengasihi orang yang menuntut ilmu dan memperlakukannya seperti anak sendiri. Ini nang, apalagi nang memang nang dididik ni kakanakan, buhan guru-guru di pondok nih. Ya. Anggap berataan murid di pondok seorang itu anak kita, anak kandung kita, kita anggap di hati anak kandung kita. Inggih guru ai, dasar ulun anggap anak kandung nih guru ai. Ya kah? Oh, sakalinya mamanya bini anum sorang. Ya kah? Bah, jua guru nih bisa banar cukai sayang banar pada nang lain, ya kah? Sakalinya anak sidin bujur, tapi di bini anum kada nang tahunya. Umanya aja nang tahu kan masukkan ke pondok. Sayang banar. Jadi anggap anak kita sendiri, Imam Ghazali. Murid-murid nang ada tuh. Nah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innama ana lakum kal walidi liwaladih." "Innama ana lakum kal walidi liwaladih." Sesungguhnya aku ini, ujar Rasulullah, wahai umatku barataan, kepada bubuhanmu ni nah, sebagaimana seorang ayah kepada anaknya. Aku menganggap bubuhan umatku barataan ni nah, jar sidin, seperti anak kandungku sorang. Jadi sungguh dan sangat wajar lah kita berterima kasih kepada Allah Ta'ala nang utus Rasulullah sebagai nabi kita, nang rahmatan lil alamin, kasih sayang banar lawan kita sebagai umat nih. Bahkan bukan hanya umat ijabah aja, ya kan, umat itu terbagi dua, ada umat dakwah, ada umat ijabah. Umat dakwah tuh ya masuk nang kada Islam tuh, umat dakwah jua. Umat ijabah ni nang menerima panggilan dakwah Rasulullah. Sebab apa? Kepada umat nang dakwah aja pun sidin luar biasa kasih sayangnya. Bagaimana perlakuan orang-orang Taif ketika awal sidin ke sana, nang disakiti segala macam sampai malaikat Jaka bahasa kita maambilakan hati. Jaka bahasa manusianya nih, wahai Rasulullah, bah, garigitan banar kami ini nah. Buhan malaikat menjaga gunung-gunung di Taif tuh. Pian bamodal ih haja, kami hamputakan gunung di Taif ini kepada penduduk Taif nang menyakiti pian. Ujar Rasulullah napa? Allahummahdi biqaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, kasih sayang, ya ampuni umat ulun barataan, masih diakui sebagai umat padahal menyakiti, melukai, bahkan handak membunuh, tetap diakui sebagai umat, kasih sayangnya Rasulullah. Kaya itulah. Jadi Imam Ghazali, mun ikam sebagai guru, jadikan murid-murid ikam barataan itu sebagai anak kandung ikam sorang. Nang ngaran murid orang banyak kalo, jamaah sama aja tuh, macam-macam tingkah lakunya. Ada nang paham lawan paguruan, ada nang kada paham. Bijaksana ngarannya kita, ada nang pandapatan, ada nang lambat banar. Bapuluh-puluh kali ada ditarangakan, paham lah jar guru. Kada jar. Ayo. Nih, jadi orang apa, berprofesi sebagai pengajar, guru itu banyak harus besanguan, sangunya napa, sabar. Apalagi nang diajar tuh kakanakan, nang dilajari ni kakanakan, ya lah uma. Beh, ngalih ai mun kada sabar pian lah. Kita tuh imam lah bisi anak berapa ikung misalnya, bedua, betiga, tingkahnya macam-macam tingkah laku anak kita nih. Sudah kita kadang, ya Allah, apalagi bubuhan nang guru-guru PAUD nih, nang 20, 30 sekelas tuh, nah, macam-macam tingkah lakunya, ya. Sabar, melatih kesabaran. Nah, kaitu pang sudah jar Imam Ghazali, sebuting ja ikam, ikam anggap anak ikam sorang, anak sendiri. Kita tidak akan mau memarahi, ya, nang berlimpatan sampai menghukum nang di luar batas, di luar kewajaran kepada anak orang lain selama kita menganggap anak orang lain ketika inya berada dalam lingkungan, jar orang sekolah nih, lingkungan sekolah, kita anggap anak kita sorang, pasti kita memperlakukannya dengan kasih sayang. Kada bepilih kuitannya nih sugih kah, kada kah, kada bepilih. Nih kada, bila pina sugih kuitannya, wah sayang banar gurunya, misalnya nih. Kada nang kaitu, ya kah? Ingat kalo pian pesan abah, Allah yang abah guru tuh. Orang jar sidin bilanya guru nih, ya kah? Bisian murid, nah, nang dilihati, nang dielang itu cari murid nang miskin jar sidin, nang sakit. Jangan mencari murid nang sugih-sugih haja. Ikam alumni anu kah? Inggih, anu bakas murid, bukannya bakas, anu murid pian bahari guru ai. Palihat pina sugih, aku bamalam wadah ikam aja gin lah jar. Ya kah? Pina nang sakit, pina nang miskin. Guru, ulun murid pian jua. Oh iya kah, jar sidin. Kada ingat aku nah, jar sidin. Jangan kaitu, ya kah? Itu godaan, ujian, ya kalo. Jadi sugih kah miskin kah murid tuh sama aja, murid sorang jua. Kasih sayangnya jua tuh. Nah, mudah-mudahan kawa tunggal dikitan kita maamalakan nang utama, bahwa jangan pernah putus di hati kita berniat untuk menuntut ilmu agama sampai ke mati. Mudah-mudahan kita berataan selamat dunia akhirat, kabul segala hajat, amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bissawab. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma wa zidna 'ilma wa zidna 'ilma. Nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.